Ben Berlin tültühelte. Vanna kien tundarustun baran hiemi. O baran hiemi. Kukkarake sivenya uolokon kuristu. Mikki meni tangu jemmin kytohan ogin. Vanna jieberahan. Sulayan munut yankaan. Арай вокту бутум вогу. Улохом багай үрүнгэ хэвэл бут. Кэчэк бутнан тааджа таатта. Уанна. Уно котуран арай. Ихэм. Идэр багай уолгу хугулуян каамма. Кэнэ джиэтэгэ кэлбэрбэт. Джиэтэ сирбэ хулдаран куптэгэ. Ол қолдырағанға кейіп өппет. Әрі қаллан сұлу хабары таңды мұсты бұл құлттық. Ол күлімірді сұрдықтан мен қараған сағынды. Қаған қанна сұл жәрбін, қамтан келербін, кем болар бін. Бары тунумнан кебисти. Онтан эмиске коптанк.